Kararag, sakripisyo, ken tibker iti pakinakem. Daytoy iti nagbalin asarukod ni Manang Marilo Balisacan, iti barangay 22 Sitio Sumiling, Sarat, Ilocos Norte. Iti maikapat a panagturong tayo iti pagtainghanda, ket ditoy nga awan isuna. Napanan na, napanangayo, para iti pag-inaldaw da. Imbati na ti anak na ani Jamayla, nga da iti sakit na, ket imimpen na daytoy iti siyam atawenen. Iti muna nagturong tayo iti pagtainghanda, ket nalukmig pay laeng. Ngem itata nagturong tayo manen iti balayda, ket arig na saan mo ang mabigbig isuna, gapo iti kinakutong na. Awan pa iti nagbaliwan na sir. Ta idiimay kayo, ad-adamo man nga ingana tata sir na kukutong mo manin ta di mo man maturog basit pa iti kang kananan sir. Ta maamakam nga mga padoktoron sir. Ta idim pa doktor mi kaawam mo ti makita da nga sakit na sir. Iso nga nila taapod Diyos ti pangitaltal kak ti salon at nan sir. Pang manong nga taon na dito yun mo? 9 years yun sir, nga kastoy isonan sir. Dito'y anagyaman ni Manang Marilu kadagiti agtultuloy amang tultulong kadakwada, ket mariknana iti na impapusuhan nga bobraen dagiti ng tultulong kadakwada. Ta adda kay manin sir nga adda umayo ipangatulong. Yamanag unay kiniapo Diyos ta da kay ti neboon na sir nga umay tumulong manin kadeti balasan ko nga ni Jamayla sir. Kat sapay ko ma sir ta ti ayat yo hindi ta nagapon na nga tulong sir. Di kam to man makapagsupsupapag sir. Ninto apo Diyos iti mang bendisyon iti pampamilyayo sir. Iti saan nga amo ni Manang Marilu ket ata iti sorpresa nga agururay ken kuana. Sapay ko nga dito, mapalapas si makabulan at times 20 taon. O ilaling mo man ako, God bless. Lata agap-diap din kam lata no pamana nga. Hello. Ano sa nyo, Jobing? Wow, tumutang ang manaw. Mamati ni Sir Marlon Ordillas Coquia ang mabaen iti daytoy abasit apuunan ket makatulong kada Manang Marilu ken tapno iti kastagat saanan apan panawan ti anak na. Painlaig iti daytoy ket nagyaman ni Manang Marilu kadagiti panakabagi ti share a free ride. Kabayatan na kadagiti mangayat amang tulong. Kin apo nga naayat nga tumulong kadayto anak ko nga ni Jamayla. Dete na ayat ti pinagpuspuso na ket sapay ko maapo ta tulungan nyo ta kaasimot ket aglalo kanya nga mother na anak mga makabannog ta isong labang bantayak ago pobramot ni lakay ko agkorkoran pa iti pagkasapulan ni apo iso nga tumulong kay ko maapo no makita yung man dito yung pinaka-interview. Kaasi unay dito balasan ko nga ni Jamayla sir. Tibiyag ket ababalaeng. Adaken ka nung kasano maapubusen itibiyag mo. Agbalin ka na saya at itipada matao ket mariknam tinasayaat kenagin awa arik na.